Siumut amerlanerunuk Sisimiormiut timersoqatigiiffiat Boldklub 1967, B-67 Nuumminngaanneersoq taakku unammisut maannakkut malinnaaffigivagut. Muminnissaq sioqqullugu B-67 arfineq-marloriarluni isertitsivoq. SAK ataasiarluni isertitsisoq. Maanna tassa minutsit 20 kingulliit aallartinnissaannut piareeqqusilluni siggartaat nippaqqammivoq. SAK-kormiut suli maanga arsarfimmut isaanngillat, B-67-ermiut isaareerlutik maannakkut piareersimapput. Una unammineq naammassippat unammineq ataaseq suli malinnaaffigisussaavarput. Tassani unammissapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq. Takussavarput mumereernermi B-67-ip isertitsiniarnini taamatut ingerlatsigiinnarumaarneraa uku isersimaqqaartussat taakkuussappata iluagisariaqarparput tamanna nanginneqarumaartoq. Taavalu aamma muminnermi Aqqaluaq Eivind Møller Lund kissasserneqarnikuuvoq målimiittuusoq. Aamma pikkorilluinnartoq. Aqqaluaq nunanut allanut unammisartutsinni ukioq Brasiliami unammiartoqataanermini assorsuaq arsarluarpoq. Tamanna sioqqullugu aamma qallunaat nunanut allanut unammisartuini unammeqataalluni Europami pissartanngorniunnissamut anngunniunnerni unammeqataalluni. Taamaattumik målimiittuussatut B-67-imi mumereernermi isersimasussanngortinneqartoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund nunani tamalaani angummassinnaalluartumik piginnaasalik maannakkut isertinneqalerpoq takussavarput. Taakku piginnaasani uani qanoq takutitsigiumaarnerai. SAK periarfissinneqarnerujussuanngilaq muminnissaq sioqqulluni isertitseriarnissamut. Taamaattoq B-67-ip arsartui tamakkipajaarlutik siumut målip tungaanut arsamik ingerlatsiniartut arsaareerneranni siumut saassusseriasaarnermi SAK-p maannamut isertitatuaa uani unamminermi isertinneqarpoq. Otto Fleischer tassani isertitsisuulluni. Dommeri Nikolaj Mathiussen siggarpoq. Unammisussat, unamminermi ukua isersimasussat mumereernermi piareeqqullugit. Nikkulaat tassaavoq aamma tassa ilaqutariinni dommeriusartut kinguaariit tulliat angutaa dommeriusoq takusarnerkooqaarput. Pingaartumik silami arsaannermi Samuel Peter Mathiussen aamma Nuuk sukaruttormat 80-ikkunni arsaqataalluartarnikoq. Arsartuinnartiguunngitsoq. Aamma tassa dommeritigut kinguaariit tulliit taamaasillutik nangitsisinnaasarput. Nalunaaqutaq aallartinneqanngitsoorsimanerpa? Suu, tappika suli sekundit. Ilanngapajussimanngillat. Suu. Suu, Nikkulaat aamma siornatigut tassa arsartarnikuugaluarpoq kisianni qangali ilaanngorpoq. Nuukkunni. Aarit. Nalunaaqutaq iluarsinngujoorpaat kisianni. Kiisa 00-erput. Piffissami uterpugut taanna. Kisianni tassa B-67 arfineq-marloraaqqavoq, SAK ataaseraartoq. Allattarfissuarni tamanna iluarsineqassaginnarsivoq. Aamma uku frisparkit, tassa muminnginnermi aamma nulstillertarput, tassa nulunngoqqittarput. Aap. Aallaqqaataaneerlutik. Unammineq. Unammineq. Aallarteqqinneqarsinnaalissaaq. Aap, aallarteqqippoq. Tassa una uagut eqqaasitsissutigiinnartassavarput. Aqqaluaq Qaavi Møller Lund periarfissarsiuleraluarpoq, målit inoqanngillat, unali Søren Kreutzmannip siulliuffigivaa. Aamma ajunngivissumik arsaq aallarukkaluarpaa. Umeernermi Brian Christiansen suli assikillisimanngivipput. Hans Eriksen Petersen arsamik ingerlassiniartoq. Kunuk Adelholmip anisimmagu teqeqquaniit aallartitsipput. Patrick Frederiksen timimigut nukittoqigami qaangeruminaappoq. Jan Eriksen Petersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 arfineq-pingasoraartippaa. Suli B-67 periarfissarsiortuarsinnarpoq Inutsiaq Davidsen. Lukas Egede Abelsen aappassaa isertitsigalluinnaqqissaarpoq iluatsinnaguli. Assi Inutsiaq. Inutsiaq qulaateriaannarlugu kisianni qalunerlullugu arsaq. Angutivik periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Takanna SAK-minngaanniit Angutinnguaq Carlsen. Kingumut tunniullugu Otto Fleischerimut isertitsisortaminnut. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Una SAK nummer 8 tassa aamma håndboldertuni ilaat takullattaartarnikuuarput. Aarit. Inutsiaq Davidsen isertitsivoq. Isertitaasiulleq. Taamaasilluni B-67 qulingiluaraarpoq. SAK ataaseraartoq. Arsartut B-67 pattarseraatiinnaavimmata SAK-lu aamma illersorniarnermi nukippassuarnik atuilluni unammineq taamatut ingerlaannassappat isertitsinerpassuannguinnariaapput B-67 tungaaniit suli minutsit 18-it nulaarlugit ingerlasussaapput unamminerup naammassinissaata tungaanut. Ilimagikannersinnaavara aamma B-67 målmandia eqqoriaanerinnaava una immaqa målissasoq. Angutivik. Kundal Kolding periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Inutsiaq Davidsen. Arsarli iluatsinnerliulaarlugu Hans Karl Olsenip aatsaannguaq. Una siumut tunniunneqartoq qanormita periarfissarsiussutigineqassava, Angutitsiaq Berthelsen misiliigaluarpoq. Inutsiaq Davidsen. Qassi Egede Abelsenimut iluatsinnaguli Mikisulu Kleist. SAK-p arsartuineqasuneq malunniunnerussappat. Tamanna B-67-ip isertitaa suli amerlanerulernerani kinguneqaannariaavoq. Suu, taama. Aamma tassa nunanut allanut unammisartuni inissat unammissutigineqaramik peqatigiiffinni assigiinngitsuninngaanneersuupput nunanut allanut unammisartuni peqataasut B-67-illi arsartui arlalissuit nunanut allanut unammisartuni toqqagaanissamut periarfissaqartartut. Taamaattumik iligiinnut sungiusarsimassutsikkut inissisimalluartunut ilaapput B-67-ermiut. Aamma tassa ukioq kalaallit nunanut allanut unammisartut Brasiliami unammimmata apalassimasuni isersimaqqaartuusartut taakkua Nagdlunguaminngaanneersuupput, taamaattumik aqagu siullermeerluta Nagdlunguaq takusussaavarput, pissanganarumaarpoq sungiusarsimassutsimikkut killiffiat qanoq innersoq. Victor Feedback, Henrik Kleistimut. Philip Holmene. Assorujussuaq arsaaruminaatsinneqartarpoq arsamik tigummileraangat Victor Feedback. Taamaalilluni Philip Holmene isertitseriarnissaanut periarfissarsitilluarpaa aajuna. Arsaarniarneqangaatsiaraluarluni. Allaana ajorami arsaq isigaanut nipunngasoq. Kajangeris. Minutsit tallimaat. Tallimassaat maannakkut ingerlavoq. Umereernermi SAK-p aamma B-67-ip unammineranni. Uani Philippip isertitsinera siulliuvoq ila. Aap, Philip Holm. Aamma isertitsinerit tamangajaamik tassa aqqanillit taakku tamangajaamik ataasiinnarmik inuttaqarrapput. Suu. Una. Taamaallaat René Eriksen Petersen. Aap. Maannamut marloraartortaavoq. Suu. Teqeqquani SAK arsamik aallartitsissaaq. Immaqa isumaqatigiissimasoq agguaqqissaarniarlugu. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Siumut Angutimmarik Kreutzmannimut Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Henrik Kleist. Taakku qatanngutigiit aamma arsallaqqissut Henrik Kleist. Aap. Aana. Aammalumi isertitsivoq Henrik Kleist. Taamaasilluni B-67 marloraartippaa. Allattuisut. Uani 11-raarneqaramikku. Uagut kisitsinitsinni soorlu 12-iarunaraluartut. Aap. Iluarsissavaat immaqa. Qaluaq Eivind Møller Lund iserneriakkani iluatsinnerlioramiuk taakku nipitalerpallappoq. 11. Aap. Ila. Aap. Søren Kreutzmann, Patrick Frederiksenimut. Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersen. Carsten, ala, René Eriksen Petersen iluatsingajappaa. Søren Kreutzmann, René Eriksen Petersenimut ingerlatilluinnarlugu. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareerput. Tassa ullumi siusinnerusukkut Nattoralik aamma Young Guns. René Eriksen Petersen. Pingajussaa isertitsivoq. Taamaalilluni B-67 aqqaneq-marloraartillugu. Tassa måli inoqanngitsoq. Qanoq qitinnerpoq. Aap. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Tassa unikaallilersaarpasinngeqaat B-67-ermiut. Suu. Målinik aqqalinnik maanna siuaqqaleraluarlutik. Ja. Aammalumi Carsten Møller Andersen tunilluaqalugu taamaalillugu Carsten Møller Andersen. Siullermeerluni isertitsivoq. Carsten Møller Andersen! B-67 aqqanileraartippaa. Maannakkut Nick Reimer aamma isersimaqataavoq. Kingullermi kiserami minutsit ataasiunngitsorluunniit isernerminiit isertitsinikuuvoq. Nick una ussersortoq qanoq tunineqassanerluni. Oj. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa SAK-p bakkeballiinnartertaata. Aammalumi René Eriksen Petersen. Sisamassaa isertitsivoq. René Nalaaq kiisa allattuiffissaarutilerpoq. Aap, team timeout. Team timeout, SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Allanngoriarnissaq ajornakusoraluaqaaq kisianni atuuttuaalaariartigu suna eqqartorniarneraat. Overtagelse massakkut. Eqqaamallugu. Uanngaanniit immaqa tunniutereeraanni una pulasarluni ila. Genpass sakkortoorujussuussapput massakkut. Arriippallaarujussuarpugut. Eqqissimallaarpugut aasiit. Sakkortunermik aallartilaarta. Sidste minut, 10 minut kingulliit. Uninngaannartorpassuugut. Aamma ila qiimallugu sinnera. 10 minut. Måli aamma tullui taammaqa. Ajornanngippallaaqaaq taakku FIFA målerattaarpoq. Ila kingulliit, ila, ila. Tassa ajornakusoraluaqaaq taamatut inissisimalerneq 14-1 målinik 13-inik kinguaqqaneq qiimassuseq. Katannaveersaaginnartariaqarluni SAK-kormiut eqqartuipput. Målimiittortik anisillugu maannakkut misiliipput. Tassa powerplay-ilerpoq massakkut. Maannakkut SAK-miuni målimiittuutinneqarpoq Qillaq Jensen inuusuttoq siuaqataasinnaalluni powerplaymik taasagaanni tunioraannermi amerlanerusuusillutik. Tunioraateriaatsimik misiliinerminni. Aa, ala. Nick Reimerip iserteriaraluarpaa. Alutornarsimassagaluarpaa taanna. Suu. Isersimasuuvoq. Arsaq saamianut tulluataartupilorujussuugaluarami. Inutsiaq Davidsen. SAK-miut arsaq iluatsinngikkaat sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsivoq, minutsit aqqaniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Qaluaq Eivind Møller Lund isertitseriarpoq. Iluatsinngilaarluguli. Sakkortuukulu. Qassikil Abelsen. Anormit iliorniassua. Arsamut siulliuniutingaatsiarput. Una periarfissannguutingajalluinnaqqissaarpoq. Kuno Kael Holmimut. Ari Hermann. Inutsiaq Davidsenip. Una iluatsinngilaa. Qassikil Abelsen. Ari Hermann. Ari Hermann, kusanavissumik aamma isertillugu. Ari Hermannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Aap. Taamaalilluni B-67 15-eraartillugu. Kakkaak. Sulilu minutsit qulit sinnerlugit ingerlasussaallutik. Aap. Målerpassuuniarpasipput. Aajuna, Qaluaq Eivind Møller Lund. Målit uniulaarlugit. Uanga eqqorluartaraluarpakka taama. Tassa taanna ajornakusoortartorujussuuvoq. Aa, uani målmandiusoq attoqarnikuugamiuk qaangernagulu attoqqittoorlugu. Imaluunniit eqqortilluni. Aap. Minutsit qulit. Una suna periuseq atussanerat aajuna. Victor Felberg. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Iserteriaannavikkaluarpaa Inuk Suttup iluatsinnaguli. Victor Felberg qanormita. Uanili arsaarneqarluni Qillaq Jensen inuusuttumit. Arsaq apuutinngilluinnaqqissaaraluarpoq. Sinaaniilli SAK arsamik aallartitsissaaq. Unammineq qanorluunniit naammassineqartussaagaluarpat aatsaannguaq imaluunniit arsaq SAK-p iserteqqissappagu iligiinni tamanna soorlu nuannaarutaassaqasoq. Tassami. Victor Felberg. Oqaasitoqaqarpormi juullimunnguullu tamarmik pilluarfiupput. Aap. Juulikalenderartarpaat. Aap. Qaluaq Eivind Møller Lund. Amerlanerunngortuusillutik. Una. Philip assorluataaramiuk kisianni. Philip Holmenip akornuserluarpaa takanna SAK-miut arsartuisi ilaat. Soorlu. Soorlu qilusoortoq. Qilusuunngikkuni. Suu qilusoorsimarpasimmat uuma assi pisigisatta ungataani. Siarsarniarnerani kiorpaa takanna aniartorpoq. Nick Lyberth. Qangattaallu. Aaqqipallariaannaassasoq soorlu. Suu. Imatut. Aamma nukippassuit atorpai SAK-p arsartuisa. Taama, suu. Assersorniarnerminni. Aajuna. Ala. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Mikisuluk. Arsaarneqarluni Philip Holmenimit. Victor Filbert. Isertitseqqippoq. Tassa taamaalilluni B-67 16-eraarpoq. Tassa nalunaaqutaq 8-nut unammisussat tamassa piareersamisaalereerput, I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq. Taakku pissanganalaariaannaassasoq soorlu. Ilaanni Kujataani anguniunnermi nummer 4. Avannaanilu anguniunnermi nummer 4 unammisussanngorput. Søren Kreutzmann. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Una powerplayernermi. Kinama taai. Tallaq Jensen inuusuttoq. Aap. Tassa uani unamminermi B-67 arsartui taarseraatiinnapajaaraluarpoq kisianni tamanna arsaannerannut sunniutissanani. Suu. Pissanganarpoq kisianni una pulja sakkortummat Nattoralik, Young Guns Nagdlunguarlu B-67-ip unammilerpaat qanoq unamminerit taakkua naligiiffiutigiumaarnersut takussallugu pissanganarsinnaalluarpoq. Taamaappoq. Søren Kreutzmann. Aamma. Isertitsivoq. Suulu pisertitaasa aappaat ila. Suu. B-67 17-eraartillugu. Suulut. Periarfissarsiortitaaleraluarpoq. Taannali Aqqaluaq Eivind Møllerlundip anigorluarpaa. SAK periarfissarsinnguuqattaaraluarpoq. Suu, iluatsinngilaq. Arsarli apuukkumanngikkallarpoq. Sassarterleqqaami aamma aajuku B-67 kukkutinniarsarisaqattaarlugu kisiannili B-67 aallariataartarluni. Mål, ima, isertitsinermik kinguneqartumik. Aammalu sukkallutik arsalerillaqqillutillu ila tunioraatillaqqillutillu. Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen. Aap, tigummineqarami Patrick O. Frederiksen. Aamma mianersoqqussummik maanna nittaavigineqarpoq Kunuka Elholm. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq SAK-minngaanniit nummer 5, Iserteriaannarneqarsinnaavoq kia isimmissanerpaa. Carsten Møller Andersen tunniuteriaannavillugu Zulumut. Søren Kreutzmann, Saaffiup sinaaninngaanniit. Minutsit arfiniliuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Timut. Tassa B-67 pointit siulliit pissarsiarissallugit. Unamminermi uani numereernermi. Apeqqutaaginnaleqqavoq qanoq ajugaatigiumaarnersoq. Ala. Svend Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Iserteriarsinnaavaa. Aamma. Sakkortoorsuarmik. Søren Kreutzmannip uani unamminermi isertitami pingajuat. Målimiittuusoq ammukartiaariarlugu. Aap. Pulaatigut sakkortuumik. Målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, minutsit sisamat sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa unamminerit. Mathias Davidsen. Assunneqarluarporli. Nummer 2. Titsiaq Berthelsen. Tassa unammisaqattaarnerit tallimanngorneq ilanngullugu nalunaaqutaq marlunut aallartittarumaarput, taava tallimanngornermi unammisaqattaarnerit naammassippata inissilluarnerit marluk puljini tamaginni semifinalimut angutissapput, semifinalit arfininngorpiumaarput, taavalu inissinniunnerit kiisalu iminnanniunnerit sapaatiuppat naggataarutaassallutik. Tassa pilersaarutaaqqaarnikuugaluarpoq ullormik ataatsimik. Naggataat tamaannikuunngilaq. Assami una arsartussat. Eqqarsaatigileraluarakku assammik arsartut ataasinngorpat Ilulissani aallartittussaapput. Marlunngorpat aallartittussaapput, ataasinngorpat aallartittussaanikuugaluarlutik. Tassa unammersaqarnerit tulleriiaartut assammik arsartut pereerpata unikaallaamigallalaartussaapput. Angutit inersimasut silami arsaannermi pissartanngorniunnerat. Assa. Nuummi juulip naalernerani pisussaavoq. Aggustip pingajuanni naggaserneqartussamik. Taakku aamma soorunami aallakaatinneqartarumaassapput aasaq. Taanna. Nunani allani feeriartut malinnaasinnaaniassammata. Suu. Qaluaq Eivind Møller Lund. Sani Ari Hermann, angutivik. Nangitassiinnaraluarpaa. Nali arsaq pinerliorlugu sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 17-nersuit ingerlareerput unamminerup immikkoortuata aappaani. Isertingaalluinnaqqissaaraluarpaat iluatsinngilaarluguli. Sukkasuumik siumut. Ala. Aajuna. Niuatigut attoqissalaaramiuk. Antje Davidsen. Tunuaninngaanniit sakanneqangajannguatsiarunaraluarpoq. Takanna. SAK-miut arsamik aallartitsereerput, minutsit pingasuujunnaartut, Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Isertillugu. Inutsiap uani unamminermi isertitaasa aappaat. Aamma målmandimut ajornartorujussuuvoq Rini, Ari Hermann ila tuneqqusaarluni oqaluk imaattorami kalerrisaarigami. Taamaallaat Inutsiaq sakkortoorsuarmik isertikkamiuk. Inutsiap isertitaasa qassissaat? Aappaat. Aap. Qulingiluaraartitsillunilu 19-eraartitsisuuvoq. Angutimmarik Kreutzmann. Isertitsivoq. Takornannguatsiarparput. Ila suu. 20-eraartillugu. B-67. Arsaannermi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi isertitsisoq. Angunniunnerni siornatigut Aqissiaq sinnerlugu assammik arsarnermi aamma sukaruttornermi nalaani. Angunniunnerni arsaqataalluartarnikuugaluaqaaq. Kisianni tassa assammik arsarnermi pimoorussilluni salliutitsilluni ingerlatsinermi nalaani taamanikkut unammersuarnerit naggataarneqartussanngoraangata peqataasarani angunniunnerni iligiinni silami aamma malunniuteqarluartareerluni. Aamma kisianni volleyballtimut. Volleyballtillaqqissorujussuuvoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriarpoq. Angutimmarik eqquinnarlugu. Angutimmarik eqqorsimanngitsuuniuk immaqa målersimassaaq. SAK-p målianit Qillaq Jensen inuusuttup arsaq asserpaa. Minutsi ataaseq sekundillu. Aqqalooqqap Angutimmarimik misigitilaarpaa arsaq isertitseriarfigineqarluni qanoq misigineqarsinnaanersoq. Aap. Iserteriakkat sakkortoorsuit qassit Aqqaluaq Eivind Møller Lundip assertarnikuunerpai. Danmarkimi Hjørringimi aamma unammisartuuneq qaqqusaarpaa Danmarkimi pikkorinnerit akornanni. Nunatsinnut uteqqinnissani sioqqullugu. Tassa Qallunaat Nunaanni unammisartuunermini ingerlalluaraluarpoq. Ilaana. Målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, sekundit 48-innanngorput. Unamminerup naammassinissaanut. Unammineq ataaseq pereersoq isertitseqqinngikkunik taamaattoq unammineq ataaseq aqqusaareeriinnarlugu plus 19 B-67-imut. Ajoriinnagassaanavianngilaq. Ila. Aarit. Uu, aamma aana. Ala. Sekundit 29 amigaataapput. Angutimmarik Kreutzmann. Arsaq iluatsinngitsooramiuk. SAK-minngaanneersup Milan Kreutzmannip. Otto Fleischer tunineqaraluarpoq, iluatsinnagu Angutimmarik Kreutzmann qanormita. Uniulaarlugit sekundit qulingiluat. Unammineq naammassilluinnalerpoq. Arsaq assakaalaaminereerpat dommerit siggarumaarput. Unammineq naammassisoq nalunaarlugu. Nalunaaqutaq aallartinngitsoorneqaraluarpoq, kisianni tassa B-67 ajugaavoq 20-raarluni. SAK ataaseraartoq muminnermi. SAK arfineq-marloqaqqavoq. Tassalu mumereernermi 13-inik isertitsillutik. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaassaaq, kisianni una taama ajugaaneq B-67-ip iligiittut naammassivaa. Soorunami. Suu. Takutitsilluartoqaaluppoq kisianni isertitsinerpaasoq taannaassanerpa arsarluarnerpaat toqqagaasoq René Eriksen Petersen. Taanna ilimanariaannaavoq. B-67-ikkut vandrængertik Julius Nielsen ilanngullugu aajuku. Imminnut assammittaapput. Aini. Aap, suu. René Eriksen Petersen. Uani unamminermi sisamaraartoq. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Iligiinni aamma arsarluartoqaaloqaaq. Taamaattoq immikkut aamma maluginiarneqarpoq René Eriksen Petersen aamma arsarluaqaaraasiit. B-67 SAK-lu unammisut malinnaaffigereeratsigit tulliullutik unammisussat I-69 Ilulissat aamma N-85 Narsaminngaanneersut piareereriarpata. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aqqarmissaani. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit unikaallalaariarluta.